Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi muhkami kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yas'alunaka 'anil yatama. Qul islahul lahum khair. Al-ayah, sadaqallahul azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ para alim, para ulama, para kiyai, para asatidz, wa akhussuhum bi dzikri ikraman wa ta'dhima, ajunanèpon sè molja Kiai Haji Muhammad Ihya Azhari, ajunanèpon sè molja Kiai Haji Abdul Majid, ajunanèpon sè molja Kiai Haji Abdullah Faqih, ajunanèpon sè molja Kiai Haji Mu'tasim Farouk, sarta sadhâjâ para kiyai, para asatidz sè laèn, sè saporana bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhuttaghi asmana padâ panjhennengngan sèttong per sèttong. Namon, fa insyaallah, bhâdhân kaulâ ta' ngorangè rasa hormat bân ta'dhim dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Tokoh masyarakat, utamanya Bapak Kepala Desa Asem Jaran beserta jajaran aparaturnya sè sanget bhâdhân kaulâ hormati, segenap pengurus Darul Aitam, panitia santunan anak yatim Desa Asem Jaran, sè sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ para hadirin hadirat sè hadir è dâlem kasempadhân malem mangkèn sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Partama, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan amojhi sarta asokkor dâ' ka hadratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sa'at mangkèn sareng Ghustè Allah ampon èparèngè nè'mat sè aropa sehat bân sempat, sehingga bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan bisa bermuwajahah, bisa bermujalasah è dâlem sèttong tempat sè molja, è dâlem bulân sè molja, è dâlem malem sè molja, jhughân bisa apolong è dâlem acara sè molja, èngghi ka'dinto acara santunan anak yatim. Malar moghâ kalabân hadir bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan dâ' ka'dinto tempat, sareng Ghustè Allah èpapolonga sareng sadhâjâ orèng sè molja, èpamaso' dâ' ka tempat sè molja neng è sowarghânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat beserta salam malar moghâ tetap tercurah dan terlimpah ka haribaan Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dâ' ka para keluarga, para sahabat, para tabi'in, wa tabi'it tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Kalabân pangarep malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan termasuk salah satu dari umat beliau yang mendapatkan syafaatnya, utamanya syafaatul uzma, yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Amin, Allahumma amin. Para bapak hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kalabân singkat pamator, bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sa'at mangkèn ka'dinto bâdâ di tengah-tengah malem sè sangat molja, èngghi ka'dinto teppa' neng tangghâl 10 bulân Muharram sè terkenal dengan malem Asyura. Sè ka'dimma malem Asyura ka'dinto merupakan malem sè sangat molja. Karna è dâlem malem Asyura sarta arè Asyura ka'dinto bânnya' peristiwa-peristiwa besar sè terjadi neng malem bân arè Asyura ka'dinto. Di antarana Allah narèma tobhâddhâ Nabi Adam alaihissalam. Allah jhughân masalamet Nabi Musa alaihissalam dâri kejaran Fir'aun sahingga Fir'aun tasellem è dâlem tasè'. Allah masalamet Nabi Yunus dâri dhâ'ârân Jhuko' Hiyu, dâri dhâ'ârân Jhuko' Hut. Jhughân Allah mabebas Nabbhi Yusuf dâri penjara teppa' neng malem mangkèn ka'dinto, teppa' neng arè mangkèn ka'dinto, teppa' neng tangghâl 10 bulân Asyura. Sehingga malem bân arè Asyura ka'dinto sangat molja, èagungngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan selaku ommat manossa sareng Ghustè Allah èanjurraghi untuk mabânnya' amal ibadah sè saè neng malem mangkèn ka'dinto. Di antara amal-amal ibadah sè saè sè parlo bi' bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan èamallaghi, minimal bâdâ duwâ' amalan sè bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan jhâ' sampè' ètingghâllaghi è dâlem malem Asyura ka'dinto. Sè partama, bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan èanjurraghi ketika maso' tangghâl 10 bulân Muharram untuk malaksanakan puasa sè èkoca' Pasha Asyura. Karna manabi bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan apasa neng tangghâl 10 bulân Muharram, ka'dinto dhâbuna Ghustè Nabbhi bisa ngapus dhusa bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan salama sataon. Seperti ketika Ghustè Nabbhi ètanya'aghi sareng para sahabat tentang apasa neng tangghâl 10, maka Kanjeng Nabbhi adhâbu, apasa neng tangghâl 10 ka'dinto yukaffirus sanah al-madiyah, ngapus dhusa-dhusa salama sataon sè ampon lèbât. Mèlana bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan ketika maso' tangghâl 10 ka'dinto, jhâ' sampè' menyia-nyiakan momen molja ka'dinto untuk tidak berpuasa neng tangghâl 10 bulân Muharram ka'dinto. Asal muasalla sakènto, dhimèn ketika Ghustè Nabbhi entar dâ' ka kottha Madinah, Ghustè Nabbhi mangghi orèng-orèng Yahudi padâ apasa kabbhi. Teppa' tangghâl 10 apasa sadhâjâ. Akhèrra bi' Ghustè Nabbhi ètanya'aghi, "Bâdâ apa rèya orèng Yahudi mè' apasa kabbhi?" Akhèrra bi' orèng Yahudi èjâwâb bahwa orèng-orèng Yahudi mangkèn apasa kabbhi karna neng arè mangkèn nèka arè molja. Karna Allah masalamet Nabbhi Musa dâri kejjaran Fir'aun sehingga Fir'aun èpatèsellem dâlem tasè'. Sehingga Nabi Musa untuk mensyukuri keselamatan beliau, Nabi Musa berpuasa, sehingga umat-umat Nabi Musa orèng Yahudi padâ apasa sadhâjâ untuk mensyukuri keselamatan Nabi Musa. Sehingga mèreng jawaban orèng Yahudi alaghunèka, pas Nabi Muhammad ka'dinto adhâbu dâ' ka orèng Yahudi, "Ana ahaqqu bi Musa minkum," engko' lebbi berhak untuk mensyukuri keselamatan Nabi Musa daripada kakè kabbhi orèng Yahudi. Sejak kejadian nèka, pas Nabi Muhammad nganjurraghi dâ' ka ommaddhâ untuk apasa neng tangghâl 10 bulân Muharram neng arè Asyura. Namon, bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan selaku ommaddhâ, è dâlem apasa neng tangghâl 10 ka'dinto jhughân èanjurraghi apasa neng tangghâl 9-a, sè èkoca' arè Tasyu'a. Anapa? Karna sopajâ ta' padâ, ta' saropa kalabân orèng-orèng Yahudi, sè dhimèn orèng Yahudi nèka coma apasa tangghâl 10. Dhâddhi, sopajâ ta' tasyabbuh, bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan jhughân èanjurraghi apasa neng tangghâl 9-a. Anèka amalan partama sè èanjurraghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan selaku ommat manossa ketika maso' neng tangghâl 10 bulân Muharram. Sè nomer duwâ', bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan ketika maso' neng tangghâl 10 bulân Muharram, jhughân jhâ' sampè' adhingghâl amal ibadah sè anyama menyantuni anak yatim, sapertè sè èlaksana'aghi neng malem mangkèn ka'dinto. Anapa? Karna saèstona para rabu sè anyama menyantuni anak yatim, ka'dinto bilâ'â bhâi saè, lo' nambu tangghâl 10 bulân Muharram. Arè-arè laènna ka'dinto saè. Cuman manabi bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan menyantuni anak yatim neng è tangghâl 10 bulân Muharram, neng malem Asyura atau arè Asyura, ka'dinto bâdâ keutamaan-keutamaan tersendiri. Bahkan èdhâbuwâghi è dâlem kètab I'anatut Thalibin, "Man masaha fi yaumi Asyura ala ra'si yatimin, au ahsana ilaiha, faka'annama ahsana ila aitami waladi Adam kullihim." È dâlem kètab I'anatut Thalibin èterrangngaghi manabi bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan ngosap dâ' ka sèrana na'-kana' yatim neng tangghâl 10 bulân Muharram, neng malem Asyura, bân memperlakukan baik ana' yatim neng tangghâl 10 bulân Muharram, maka ka'dinto ghânjhârânna padâ bân memperlakukan baik sadhâjâ ana' yatim katurunanna Nabbhi Adam sè pernah bâdâ neng è attassa bhumè. Dhâddhi, manabi bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan manyantuni ana' yatim neng malem mangkèn, nèka padâ bân manyantuni sadhâjâ ana' yatim sè pernah bâdâ neng è attassa bhumè, sadhâjâ ana' yatim katurunanna Nabbhi Adam. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan mendapatkan ghânjhârân akadhi ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Mèlana dhimèn para rabu bâdâ sèttong peristiwa, bâdâ sèttong kisah. È Messer ka'dinto bâdâ sèttong pedagang kaya, nyamana Atiyah bin Khalaf. Atiyah bin Khalaf ka'dinto mula-mulanya orèng soghi luar biasa. Tapè tiba-tiba beliau jatuh bangkrut, menjadi orèng sè sangat miskin. Bahkan ta' aghâdhuwân dhunnya pa-ponapa. Sè aghâdhuwân nèka coma aghâdhuwân kalambhi sè èangghuy malolo. Ta' aghâdhuwân laènna. Akhèrra suatu saat, Atiyah bin Khalaf ka'dinto entar ka masjid untuk abhâjângnga sholat sobbhu. Salastarèna abhâjâng sholat sobbhu, tiba-tiba Atiyah bin Khalaf ka'dinto èentarè bi' orèng binè' sè ngèbâ pottra. Pottra bânnya'. Orèng binè' ka'dinto ta-mènta dâ' ka Atiyah bin Khalaf. Kajhâdhiyân nèka teppa' neng tangghâl 10 bulân Muharram atau arè Asyura. Orèng binè' ka'dinto mènta dâ' ka Atiyah bin Khalaf untuk èparèngè dhâ'ârân. Parèngè abdhina dhâ'ârân, parèng abdhina bhârâng sopajâ bisa bi' abdhina èjhuwâl untuk èkabelli dhâ'ârân. Karna ghulâ nèka orèng randhâ, bân na'-kana' ghulâ sè ghi' kènè' ka'dinto padâ na'-kana' yatim sadhâjâ. Ghulâ pon la abit ta' adhâ'âr, ghulâ pon la abit ta' aparèng dhâ'âr dâ' ka na'-kana' ghulâ. Tolong kabellâsè ghulâ. Akhèrra Atiyah bin Khalaf ka'dinto dâlem atèna mèkkèr, "Arèya dâ' remma rèya?" Ghulâ ta' aghâdhuwân pa-ponapa. Lo' andi' pa-ponapa, bahkan sè andi' karo kalambhi sè èangghuy. Cuman, mon ta' èberri', dâ' kemma ghulâ, ghu'-lagghu' ketika arè kèyamat sè ajâwâbhâ ketika bi' Ghustè Nabbhi ètanya'aghi. Ghulâ ta' onèng ajâwâb pa-ponapa ketika ghu'-lagghu' bi' Ghustè Nabbhi ètanya'aghi bahwa bâdâ ana' yatim sè diterlantarkan. Akhèrra Atiyah bin Khalaf ka'dinto memutuskan Adhâbu dâ' ka rèng seppona na'-kana' yatim ka'dinto, "Ngèrèng, entar ka compo' ghulâ. Ghulâ aghâdhuwân bhârâng sè èbâghi ka panjhennengngan bân na'-ana'na panjhennengngan." Akhèrra, orèng binè' ka'dinto, rèng binè' randhâ ka'dinto sareng na'-kana' yatim ngèrèng ka compo'na Atiyah bin Khalaf. Dâpa' dâ' ka compo'na Atiyah bin Khalaf, Atiyah bin Khalaf maso' ka dâlemma, pas bi' Atiyah bin Khalaf, "Sampèyan jhâ' maso' ka compo' ghulâ, tonggu neng è lowar." Kapang Atiyah bin Khalaf maso' ka dâlem, pas angghuyna Atiyah bin Khalaf yang satu-satunya ka'dinto èbukka'. Kapang lasta èbukka' sadhâjâ angghuyna, Atiyah bin Khalaf ngangghuy sarong sè ta' layak dipakai. Bâdâ sarong ta' layak dipakai èangghuy, karna ta' aghâdhuwân kalambhiyân kèya. Kalambhi sè èangghuy bân arè ka'dinto èbâghi dâ' ka na'-kana' yatim untuk bisa aparèng dhâ'ârân na'-kana' yatim. Akhèrra Atiyah bin Khalaf kalambhi ka'dinto sè èbukka', èparèngaghi dâri budina labâng nèka kalambhi ghuru, èparèngaghi ka panjhennengngan, sopajâ potra-pottrana panjhennengngan sè yatim ka'dinto bisa adhâ'âr, jhuwâl kalambhi ghuru nèka kabelli dhâ'ârân. Kajhâdhiyân nèka teppa' neng tangghâl 10 bulân Muharram. Akhèrra rèng seppona ana' yatim ka'dinto pas adu'a, "Ya Allah, kalabân barokana arè molja mangkèn, ghântè'è angghuyna orèng lakè' nèka kalabân angghuyan sè lebbi saè, bân parèngè sadhâjâ kabhutowan-kabhutowan è dhâlem sapanjang omorra." Akhèrra, salastarè ollè du'a dhâri rèng seppona ana' yatim ka'dinto, rèng seppona ana' yatim sareng ana' yatim ka'dinto palèman. Sedangkan Atiyah bin Khalaf notop labângnga langsung adzikkir dâ' Ghustè Allah karna ta' aghâdhuwân pa-ponapa. Mabânnya' adzikkir dâ' Ghustè Allah, sampè' bâkto malem, Atiyah bin Khalaf ka'dinto tasarèn. È dhâlem sarènna, Atiyah bin Khalaf ka'dinto amèmpè tapangghi kalabân sèttong bidadari sè sanget raddhin. Bahkan ta' pernah ètengalè bidadari sè lebbi raddhin daripada bidadari nèka. Bidadari nèka ngèbâ sèttong wa'-buwa'an sè sanget ro'om, makta apel sè sanget ro'om. Èaterraghi dâ' ka Atiyah bin Khalaf. Ketika wa'-buwa'an ka'dinto èsèbâ', ternyata dâri dâlemma dengan izin Allah kalowar perhiasan, kalowar angghuyan. Sè ka'dimma angghuyan ka'dinto èpakayyaghi bi' bidadari ka'dinto dâ' ka Atiyah bin Khalaf. Pas bidadari ka'dinto langsung arèbâ dâ' ka Atiyah bin Khalaf. Ètanya'aghi bi' Atiyah bin Khalaf, "Engkèn ghâllu sampèyan sèra, mè' pas ro-moro arèbâ ka ghulâ?" Èjâwâb bi' bidadari ka'dinto, "Ana Asyura. Ghulâ nèka nyamana Asyura. Zaujatuka fil jannah. Ghulâ nèka bhâkal dhâddhi binèna sampèyan ghu'-lagghu' ketika neng è sowarghâ." Akhèrra Atiyah bin Khalaf ka'dinto atanya dâ' ka bidadari ka'dinto, "Bima niltu? Dengan apa saya mendapatkan bidadari sepertimu? Sabâb napa ghulâ ngaollè bidadari sè raddhin lagghu' panjhennengngan?" Èjâwâb bi' bidadari ka'dinto sè anyama Asyura, "Sabâb jasa baik ka panjhennengngan neng bâri' karena telah membelikan pakaianmu, telah membelikan hartamu untuk aparèng dhâ'ârân dâ' ka na'-kana' yatim, untuk aparèng dhâ'ârân dâ' ka orèng-orèng randhâ." Sehingga Atiyah bin Khalaf ka'dinto mèreng jawaban dâri bidadari ka'dinto, langsung Atiyah bin Khalaf ka'dinto langsung ngejjhit. Setelah ngejjhit, Atiyah bin Khalaf ka'dinto langsung ngèngè. Dhâbuna para ulama, carana ngosap sèrana na'-kana' yatim ka'dinto sè saè. Tangan ka'dinto èsabâ' bun attas sèra. Kemudian pajhâlân ka adâ'. Nèka mon nabi na'-kana' yatim. Mon na'-kana' sè sèdhâ embu'eng, bânnè sè sèdhâ rèng seppo lakè'eng, piyatu berarti carana ngosap sèrana dâri adâ' ka tengnga. Tapè mon na'-kana' yatim, dâri tengnga ka adâ'. Nèka osap tello kalè, sambil adu'a bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan, "Jabarallahu yutmaka wa ja'alaka khalafan li abika." Moghâ-moghâ Allah nambel kayatimanna panjhennengngan. Sambil osap tello kalè. Nèka carana ngosap sèrana na'-kana' yatim. Fa insyaallah bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan mendapatkan keutamaan sebesar amin, Allahumma amin. Cuman, abdhina sè terakhir messen è dâlem ngosap na'-kana' yatim ka'dinto usahakan jhâ' terlalu menyakiti. Karena bhâdhân kaulâ pernah mangghi dalam mengusap na'-kana' yatim ka'dinto ta' alos. Seharusnya dalam ngusap na'-kana' yatim ka'dinto harus laonè, karena ta' jarang ketika santunan ka'dinto na'-kana' yatim èosap ka'dinto bânnya' sebagian bâdâ sè nangès, sebagian bâdâ sè tersakiti. Mungkin tojjhuwân bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan nèka saè, tapè manabi cara ngosap ka'dinto ta' èlaonè, bisa nyakè'è na'-kana' yatim, bahkan na'-kana' yatim ka'dinto bisa nangès. La manabi na'-kana' yatim ka'dinto nangès, dhâbuna Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dâlem sèttong hadis, "Mon na'-kana' yatim ka'dinto sampè' nangès, arasy Allah ka'dinto agoncang." Lo' tarèma, manabi bâdâ na'-kana' yatim ka'dinto bâdâ sè èpanangès. Sampè' Allah mator dâ' malaèkat, "Malaèkat, sapa orèng sè è dhunnya rowa sampè' manangès na'-kana' yatim, ya' tang aras agoncang satèya?" Akhèrra malaèkat adhâbu dâ' Ghustè Allah, "Pangèran, Panjhennengngan lebbi onèng sèra orèngnga." Akhèrra pas Allah adhâbu dâ' malaèkat, "Saksè'è malaèkat, sapa-sapa orèng sè masenneng na'-kana' yatim, maka bi' engko' ghu'-lagghu' ketika arè kèyamat èpasennengnga orèng jiyâ," dhâbuna Ghustè Allah. Dhâddhi, manabi bâdâ na'-kana' yatim pas èpasenneng è dâlem kabâdâ'ân sossa, maka sareng Ghustè Allah èpasenneng orèng nèka è dâlem arè kèyamat. Mènana Allah pernah adhâbu dâ' ka Nabi Daud alaihi salam, "Kun lil yatim kal abir rahim." Jadilah kalian untuk na'-kana' yatim seorang bapak yang belas kasihan kepada mereka, sehingga mendapatkan ganjaran sè agung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para bapak, para hadirin sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, kèrana coma sakaènto sè bisa bhâdhân kaulâ èsampayaghi, karna salastarèna ka'dinto bânnya' acara-acara sè laèn. Manabi bâdâ dhâdhâbuwân sè korang parjhughâ, mongghu pangghâliyân padâ panjhennengngan sadhâjâ, korang lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.